Salam. Huriani tuhatta ala naung dapot tiki naing tamulay ma parminggota diobason ala nii asa taparade marohatta lau mamuji pasangapot tuhattai marhahohomon mahita satokin. Amin. Tapuji Tuhata, marede mahita sian bukende nomor 360 sada ayat sada sahatu ayat tolu. Di bagasan goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, namano palangit dohot tanoon. Amin. Biar mida Jehovah do parmulaan ni habisuhon, maruli habistaran na sumurung do sude akka namangulahosa. Hoddo barita nai rodi saleleng ni leleng na. Haleluya. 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 Martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan. Ama nasun badia situtu. Narodo hami marsinggang tujolom. Dirajumi rohanami do naso tamahami rotu adopamu. Huparhatopot hami do halak pardosa godang do hami nataman yan hona uhum hami.
alai alani asi ni roham naso marpas sohotani disesahodo dosa nami jala dipadomu hodo muse hami dohot ho sailehon ma hiras ni roha dihami tumangihon hatami asa tarbahen hami mangulahon lomo ni roham marhite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul ma hamu. Maredehita sian bukuende nomor 202 ayat 1 ayat 2. Tabegema hata ni debata turpuk ni jamita tuminggutta sadarion ima minggu napa 20 hon dung trui ni tatis dohot tema pasohot hamuma manjahati guruhon hamu na mangulahon na denggan imana tersurat di Roma bidu onom mamuka ayat 15 sahat rodi ayat 20 songon nasomal tajahama margati soring di ayat parpudi anon rap mahita manjahasa songonon ma hata ni tuhata atong behanama mardosa mahita ala ginonggoman ni asi ni rohai dada ginonggoman ni patik ihita dauma anggoy dang diboto hamuon ia tusi dipasah hamu dirimu gabe hatuban pangul manang hatu dosa dan manang alai mauliate ma di debata ala salpu tiki pangadopan muna didosai gabe pangoloi hamu nuaing sian nasa rohamuna diruhut nipoda naung sahat tu hamu aidung malua hamu siat dosai gabe tuduk dohamu mangoloi hati gorani ruhut ni jolma ma huupamahon ala ni hagaleon ni daging muna ay songon naung pinasahat muna akaruas muna gabe pangoloi di hahodaron dohot di naso uhum mangulahon naso uhumi songonima pasahat hamu nuaing akaruas muna tuhati goran laho pabadiahosa
Tutunian, uju hatoban di dosa hamu, malua dohamu sian hati goran. Akka nahi nai lahon muna anggonuain, ai hamate ado hapate anak. Alai nuaeng, dung malua hamu sia dosai, dung gabe pangoloi di debata hamu, adong do parbemuna tu habidiaon. Jala hangoluan nasaleleng-leleng nado hapateanna. Rap hita manjahasa, ai upa tinuhor ni dosa do matean, alai basa-basa ni debatado hangoluan, taleleng-leleng na, marhite-hite Kristus Yesus tuatai, ido sahatna, martua ma akka naumbege hata ni debata, nau peopsa jala na mangulahosa. Amen. Tabegema ende puji-pujian sian ina par hari Kamis.
Marende hita sian bukuende nomor 508 ayat sada dohot ayat 4. Huriani tuhata tatopoti ma dosata nagodangi tuadopan ni debata martangiang mahita di bagasan rohat tabe. Ale debata Tuhan nami na abadia, ama nami di bagasan Yesus Kristus, mauliate ma roha nami diho, ala say jupang nami do dame na sumurungi, ditikiro hami marsoba diadopamu. Ala ni
Pakaholongim dihami namar dosaon. Umbah ini rodo hami nuaing marsomba tuado pamu. Mangido hasesaan ni dosa nami. Doson biru-biru na lilui say joddo hulau si hami uhumi. Sayukap ma asiasimi dihami. Jakon mahami gabe anak komu. Aladang di halo mohon ho hamamate ni pargeduk. Alai hamu baon ni rohana do. Asa mangulu ibana. Sesama saluhut dosa dohot pangalosion nami. Ala asini roham. Pahotma asini rohami dihami. Asa martua hami majau goarmi. Asa sude nahu ulahami. Pangalaho dohot pikiran nami. Tau hasangapon di goarmu nabadiai. Amen baga-bagani debata taringot tu hasesaan ni dosata. Tangihon ma ahu hamu akka namangeahi hati goran. Akka namangalului Jahoba. Pabereng-bereng hamuma dolok batu hapul tahamuna dohot godung parsumuran nahinali haruaran munai hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Hudul ma hamu. Tapi gema ende puji-pujian sian narwastu.
Marende hita sian buku inde nomor 130 ayat sada dohot ayat 2. Tabegema hata ni debata dalat tungolu naim baru di bagasan mingguta sadarion imanatar surat di Matius bidu 5 ayat 10 songonon ma didok disi martua ma na pina buru-buru ni halak ala ni hati goran ai dinasida do harajaon banua gijangi sahalinai hujahahami martua ma na pina buru-buru ni halak ala ni hati goran ai dinasida do harajaon banua ginjangi ido saahatna atong rak mangido gogo mahita tuadopan ni debata ale Tuhan debata sai pargogo imahami mangulahon nahom bartu patikmi. Amin. Tabegema ende puji-pujian sian pes paramnas usu.
Mari dehita sian bukuende nomor 460 ayat 1 ayat 2. Tahati dakon ma hapor syautai songon na ni hati dakon ni dong atas hapor syaon di portibion rak mandok ma hita au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan namano palangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean sianton di parbadia andorang so habubuhan ido tuhata nama naon na bernit di pangumuhan silatus nama te tarpajal do ibana di hau pinor silang jala tuat tu banua toru dung di tanom namulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hundul siamun debata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani di sima ibana paimas mulak sogot tu tanaon manguhumi halak na mangolu doho namate au porsea di tondi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan nyala Kristen akka nabadia doho dia sesaan ni dosa doho dihatai na mandok mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate doho dihanguluan nasora sudah amen hundul maham. Tabegema ende puji-pujian sian PP GKPI pamen.
Tapi gema tikting na masa di tonga-tonga ning huriata di bagasan minggu. Huria ne tuhatta na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Tatangi homma ting-ting namasa di huriatta di minggutta 30 Oktober 2022 pa 20-hon dung Trinitatis. Na parjulu punguan ina Naomi. Na di hari Kamis 27 Oktober 2022 nunga terbentuk punguan niaka ina nama balu di huriata namargoar punguan ina Naomi. Jala di patupa nasidado kebaktian di huriata setiap hari Kamis masuk pukul 15 WIB. Napa duahon program seksi perempuan. Hobar tu program seksi perempuan di huriata patu paun nasida do kunjungan kasih tanggal 6 November 2022 tu panti asuhan Nazar mardomutusi di pangido rohana sida asa parsidohot tita sude ruas ni huriata lau mabayan pangrupion melalui sektor masing-masing. Nah sorang na di hari Selasa 4 Oktober 2022 di basa-basa hontuata do sada anak bawa di keluarga ni amatta F Lumban Gaul tubuh ni inatta boru sinambela nama ringanan di jalan pintu air Simalingkar B masuk sektor 12. Na paupaton dana natapapungu tu bantuan gempa tapan lutara godangna 10 juta ono puluh sada ribu rupiah. Dana sian ono plopat amplop ulang tak napalimahon. Dana sian ono plopat amplop ulang tahun GKPI ke-58 di pas saat tu kantor sinode godangna 4.530.000 rupiah. Napa onopon pendeta resort PHJ diakoni penatua dan anggota sektor masing-masing naung laudo manopot akka ruas ni huriata namar sahid ima na parjolo Evianti boru purba sian sektor opat. Na paduahon nyonya situa silalahi boru sihotang sian sektor walu. Na patuluhon ha boru sitorus sian sektor sia. Na paupaton tasya boru silalahi sian sektor sia. Na palimahon dokter R kembaren sian sektor 12. Napa onopon Dr. Andus B Hutagalung sian sektor 12. Napa pituhon S Borusinaga sian sektor 12. Tabuan ma nasida di tangyakta asa tumibu pulih seperti sedia kala. Na papituhon pertangyangan sektor di patu pahuriat tado pertangyangan sektor ima
setiap hari Selasa masuk pukul 10 sia 30 WIB. Nama jabui manang tuan rumah di Partangiangata di hari Selasa tanggal 2 November 2022 ima sian sektor pitu. Songonima ting namasa di huriatta di bagasan mingguta sadereon. Lao manomu jamita Maret de mahita sian bukuede nomor 120 lalu ayat sada sahatu ayat tulu. Dameni di bata nasumurung sian saluhut nasaroha nang pikiran ni manusia ima mangaramuti ati-ate nang rohamuna dinalaho marsaur manangihon hata ni tuhata. Amin. Hata ni di bata nagabe ucahan ni minggutta di hari sadarion dienet do sian bukuni panurirang Jesaya mamukama sian ayat 16 jala di paujung di ayat 20 margati soring mahita majahasa sonom mahatani di bata marburi mahamu urasi hamuma dirimuna paholak kamuma hinaroani pabenamuna sia joloni mataku pasohot hamuma majahati. Dungi say romahamu asa mardabu-dabu hita ninna jahuba tuksura rarado samuna songon abit bunga dadap botardo bahenokku songonitak nang perara songon abit hasubba gabe songon hapas domuse
Ngolo ringkas samu tu mangihon dohot mangihuton, sai panganom munado hinadenggan ni gogo ni tanoi. Alai molo majua hamu jala mangalo sai na panganon ni pudang dohamu sogut ay pamangan ni Jehovah do palubahon setak nima saat na. Hata ni dibata nagabyo dolan ni jamita dihita sadarion ima pasohot hamuma majahati guruho kamuma na mangulahon nadenggan. Huriani naholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Sian najulu dihirim di batado tu bangso Israel nagabi pataridahon di tonga-tonga ni ngulu siap hari songon nagabi tudusan manang hinatarida ni pakokop ni di bata tuhalak Israel naing nian pataridahon ni nasida songon sitidangi holong ni rohani di bata sian pabenan manang pangalaho ni halak Israel tuliat na humaliang nasida. Ido dihirim di bata. Ido sian awal na ditodo di bata si Abraham. Nagabi marwari di bata doho si Abraham. Namadok asa peparan ni ibana gabi bangso ni di bata. Jala saluhut na bangsoi marsobba tuadupan ni di bata. Jala huhud do dipatiki di bata. Tarida mai di holong ni rohana sian ujui. Ujuna tarujun nasida. Gabe di parhatoban halak misir nasida. Pangalaho ni nasida. Daktarida be sasitongna sioloi di bata. Aliahan nama songon pangalaho ni hatuban. Dia daw pangalaho ni hatuban. Budak. Molo dihita batak ujui tarida doi. Adong do nang dihalak batak hatuban. Tarida mai molo siya jabuna. Molo martangga gonop jabuna. Idokkom may poparan ni hatuban. Alay molo gajil do tangga ni jabuna berarti dang poparan ni hatuban. Los alanido ra adong tong deba distila ni halak batak manikir tangga. Manang nagabi manang siyak poparan ni hatuban do manang idang. Alay di halak batak do tarida do hau siap perbuena ido didok. Dihirim di batado sa sitongna sian halak Israel pataridaho perbuwe pabuwa nang nihokop ni di bata bangsoi. Asa gabi bangsoma tiruad di saluhut na akabangso na dong dilihat portibion. Siya dia may hinataridana hatidak konon ni nasida. Di bata na marhuaso, mangurupi, mangalinggomi, marmahani sa luhut na bangsoy. Ido naing pataridahon ni di bata, jala hatidak konon ni nasida may marhite-hite siap pabayanan. Tuhita na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Adop doi didok di bata. Songon natarida di Jesaya bidulima ayat 2. Isarana songo porla anggur do anggo Israel. Dipakuri ma tanoi jala di suatom ma boni tu si ima boni ni hau angguri jala dipature doh dinggan asa nian marparbuwe na tonggi halak Israel hape aha didok di Jesaya 5 ayat 2 hape na asom do ditubuhon berarti Jehovah terhirim disada parbuwe na tonggi los tarida doi songo kina tarida ni
ditiki Tuhan Yesus Kristus laho membuat manang pajonok dirina tu sada parbue imana tarida di Matius bidu 21 ayat 10 sia dungi di ida ma di dalani hau ara ribut donian lomak perbuena alaidung di pajonok Yesus tu hawarai dangadok perbuena salinai nang tu hatta Yesus terhirim di perbue ni hau arai ra nang ditiki no ngayon terhirim do tu hatta terlumobi di hitala Kristen naing pataridahon maka tidakkon sada perbue nadenggan di tonga-tonga ni ngolutta los alanido di dokon panurirang Jesaya marburi mahamu urasi hamuma dirimuna paholak kamuma hinaroa ni pabainamuna artina masohot di pataridahon sian hayason nunga yas nasida mangulahon akka harotakoni ido sasitong na dihalomohon debata tu halak Israel alana memang tarida do dingolo ni halak Israel dinahinirim ni debata halak Israel songo sitidangi hinadenggan nabinan ni debata tu nasida dia do nabinan nasida molo taparraho namang do inang molo panobaw ni nasida manang ritual na didokoni sahira si tongdo halakon sioloy di bata. Hape takas di panobaw nasida adul berbeda do, adul asing do, pangoloyod di tiki ibadah dohot di pangalaho siapari. Terbiasa do yamang dohot tamu ninang, molosal pon no gereja manang adok tiki pas ibadah kibatiya songonon, adok kala menggosip, ini hari Minggu ini di gereja, ndak boleh. Kanin na dokat, gereja ini hari Minggu ini, ninna. Berarti di luar ni gereja, di luar ni hari Minggu, boy menggosip. Kanidokan, boy makatahon naso ture tarima rupane. Los tarida doi di pabainan ni hala Israel nang dipaguduk konon ni nasida mangidahon parpelianon do panobaw ni nasida sahira natikos do nasida namardewatay. Salanari tadokon tarhirim debata di sada pabainan pangalaho ni hala Israel asa masoho nasida namar sandiwaray. Asa masoho nasida nasi paulado sa sitong na molo dihita parmingguam maite ibadah. Si Paula. Boy dohonon berarti pangolion ni nabsida tuadopan ni debatamar hite-hite panobaw ni sahira makeup. Ale dibalik makeup ni nasida. Si patay nang molo mar makeup pamu molo toho marpesta marhamulion manang pangulion ni anak kota molo dung mar makeup pamuna ka inay si pata gabe so tinaddabe ni dia donongaing inatahami naroha de donongaing alana dibalik ni mekapi gabe ulido buhii songonido nang hala Israel sa sitong na dang dohonon sodenggan neng uli na sida namar panobaw tu di bata doho namar peliani alay naing niyan mangihut di ulahon na sida pabahenan na suman molotaida do muse songok kata ni si Jakobus di biddu 2 ayat 10 hapor siaonipe songonido anggo swadong pangulaon na nang mate do hadirion na. Artinya hasisikop ni Panguloyo tu di bata
di panobaw tu di bata ikolaus mangihu manian pabenan pakatayon di sude nahobar tulomo ni rohani di bata. Berarti pasidikon akka haurahoni. Los alanido di dokon per panurirang Jesaya di son. Hobar tusi di do ibana. Guru ho kamu mabain na dinggan. O sangat menarik dok kata guru ho kamu. Bahasa merguru hita mabain na dinggan. Mulo merguru berarti marsiajar. Gabi siseak kita. Gabi sisean. Ya. Jadi murid. So dia do na marsiajar. Gabi terinspirasi do pikirakku. Iti kidak dana iba na jolo. Baru-baru binoto mabuas sepeda, kereta angin. Hampir neng tiap hari do iba mernipi-nipi neng manggohe sepeda. Jala molini tiok sepeda sinakingani ngabang gahian iba lasir roha. HP si pata namar siajar namar sepeda pe iko si pata tinggang do iba. Ido ben nerokon iko nadong do pengalaman nasongoni matinggang asa gabe tamat iba. Artina wasa marsiajar didok songon namar hudokon nakin ku inspirasi hot taringo na marsiajar sepeda. Berarti sihol roha. Sihol roha. Parnipi-nipi yon iba. Sainanya sikop iba naneng mabuan sepedang ini. Keretang ini. Nadidok na disiamang dohot tamu nenang. Basa ikom marsiajar. Danga dong natamat ti tamadok nung nga si kopbe na hulahoni nung nga dinggan. Nung nga sahat hulahon na dinggani. Alagaduk ari dohita niyan. Neng marsiajar mangulahon na dinggani. Toho denang do tamu ama iko marsiajar do hita. Asa masihol kita mabain na dinggan. Sihol roha. Ya, songos sihol ni roha asa tamat niyan. Alay manuruton sa sitong na iko ganupari do hita marsiajar. Iko ganupari do hita mabain na dinggani. Molodungo mahita siyam manuguk nay amanyan ning dohonot ta sa guru tu jami taon. Naing madohonot ta, Tuhan, saya jari au mabain na dinggan. Baru diborngin nay, bilangat tamanyan, ahado na dinggan naung taulahon, manipat sa daryon. Ahado naung taulahon. Manang, semiyad do pehita di bagasan akka hahurangan ni. Mangulahon akka ulaw na hageduko ni. Alay naim manian perenungan dihita. Naing manian si pikirata siapari hurang nai dope hubain na dinggani. Isarana akka ina maradopon anak konna. Akka nakkom maradopon na tua-tuana. Akka parumain maradopos si matuana. Akka suami maradopon inattana. Inatta maradopos suamina. Naing niyan tiap hari. Pabenan na baru di tonga-tonga ni rumah tanggay. Sehingga artina ganup arima ibaru akka pabenan na dinggani. Ito ita na hinahulungan ni Tuhan Yesus Kristus. Dia sapulalu do ibana. Dungi sero mahamu asa mardabu-dabu hitanin na Jehovah. Namarlapatat sinaking di padohad dia 10 pitui bahwa sa sitong na moloduk taburi dirita. Molonung nga bertobat tita dang secara otomatis sa sitong na hitaboy mangulahon na dinggan. Tak secara otomatis. Ino benedo di son naking marsiajar. Belajar. Ya. Jalanaing tapataridahon. Buado sa sitong nasikop ni hadiriyota diadopan ni Tuhani.
persoalan na dang disi, dang di persoalan taringo tu hasesan ni dosa. Ido ibana, tuksura rarado samuna songon bunga dadap, botardo bahenoku songon itak. Ala namang do tamu nenang, jojo do hita, nang mangulahon na ding gani tudong at tajolma. Say tatibangi dirina, dirit tamandok. Iko benok ko man na ding gatoy ba na? Odo jojo persoalan dihita. Dang nasorahita niya manibangi. Alay, itikki godang hasalan ni dong atay neng mabayin na ding kita. Na isay ro masuk tu pikirata hahurangan ni dongani. Hahurangan ni dongani. Hasalan ni dong atay. Hasalaon ni parumain, hasalaon ni si matua, hasalaon ni anakon, hasalaon ni suami manang istri. Tabu may bana, gabi bainok ko na dinggan. Hapay sa sitong na, apa do ni Jesus, taringo mabain na dinggan nun. Marsisuluani mahamuy do Apostol Paulus, mabain aka na dinggan. Marsisuluani, saling berkejaran. Unang sape jumolo dongan mabayin na din gani. Siya naman yan. Unang tarpaima amatam mabayin na din gatuho. Unang tarpaima inatam mabayin na din gatuho. Unang tarpaima mahasiswa mabayin na din gatu dosen na. Do akalan nasing alay berupaya. Say mabayin na din gan dito nga tungalingolutta. Ido na dihirim ni tuhatay siya kita. Asa unang songok kawaray, hinataridan na niyan, molo berengor rumang na diakka panguluyot na ro na marminggui. Pataridahon ibadah di tonga-tonga ni ngulukta. Sahira, hau, nalomak, alay, dangadong, parbuena. Berarti di halomohod di batado siya kita. Marparbuehon parbuwe na tonggi. Unang tarhirim. Ya. So kata ni ide ate. Ide niya kanaposo. Tarhirim mau di sada. Hatorangan nin na kan. Idot to. Ay mulo na tarhirimon. Olo do iba marsahit. Mulo na jo luhingo jo. Masa do pe tarhirim. Isarana ibereng na pinadar. Dang doho iba na mangalang, olo may magurba si malolong na. Ya, manang tangan na magurbak, ima na tarhirim. Ya, berarti kecewa. Berarti jodo kecewa ng Tuhani, mamereng dihita, hatorangan ni pabayanan na dinggan, dito nga tonga ni nguluton. Lausalan yun damang dohot tamunay nang dihita ka na poso, naing manyat tabilang-bilangi dito nga ni nguluton. Nung nga sita ni dia tabayan na din gani. Kan sering do tabigi manang tajaha di motivasi. Taringo dia kanakon. Nadinggan na binayin niya kanatoras. Mulo tabadikod do na binayin muna akada danaki. Wado sa sitong na. Siya mulay na melahirkan. Siya mulay na mangandong danakon. Siya bulat di pabubuak ka muna. Ya. Biaya sudi molo di rekapitulasi do molo dietong do pabenan na dinggan tu anak ko ni tarhirim do na tuatuhainon mamereng yaka anak kon songonima hirim ni rohani di bata mamereng akka hala Israel tadda kutip buado hirim ni rohani tuhatta Jesus marnidahita songon akasisian na songon akasihutot Tuhani nung nga layak nung nga pantas hitanian gabi targoar hala Kristen marhite siya pabaynan asa gabi sempurna panawusion ni Tuhani molo Apostol Paulus naking mandok ala sikop do asini rohay mananga sa tabba asini rohay gabi ulahonot tama ulaw dosa asalam ro asini roha palias mainin na ibana alana
Sa sitong na, marhite haporsyaw nido, marhite panubusion ni Tuhani, nung gabi anak kita, nung masohot kita siyan hadusaw ni, naing manyan tapataridahon, parbuwe na dinggan di tonga-tonga ni ngolutta. Los alanido ido Jesus, hupadiri hamu, asa borhat tamu, marparbuehon, parbuwe na dinggan. Ya, ido ibana di Yohanes 5 ayat 10, dada hamu mamilit au do mamilit hamu, jala hupadiri hamu, asa lao hamu, marparbuwe. Jadi, dihirim di batado di tonga-tonga ni ngulutta, sada parbuwe na dinggan, laho patarida honotta, tu humaliangta, songon tugas ni hala Israel, songon ulaw ni hala Israel, di tonga-tonga ni namaragam akabangso ditiki, dihirim di batado siyan halak Israel, asa na sida pataridahon, hagugon ni di bata, parmahanion di bata, do akalan nasing na pinatupan ni di bata di tonga-tonga ni ngulutta. Sa sitong namang dohot tamunay nang, nung nga ulat ni dia na tabay ni. Jala aha do balos na, nanaing patupot ta tu di bata, diragam ni, akka holong ni roha do pabaynan ni di bata di ngulutta. Unang manyan, songon na nidokon ni akka upasay, manang pepata ni hala Indonesia, air susu dibalas dengan air tuba. Alay na dinggan na binayin ni di bata, tabolotsom may doho dinggan. Tarhirim do ng Apostol Paulus, di hatapan dohan ni bana, di Rom 12 ayat 20, taluhok kamu mahazahatoni, marhite-hite, pabaynan na dinggan. Atong jamita sa daryon, dinamasohot kita, siyan akka ulaon na humurangi, duktaburi dirita, pasohot tamu mamadzahati, gabi marguru mahita, siulaon akka nadinggan, di tonga-tonga ni ngulutta siapari. Dinggam mahita marparangi, asa dinggad jolma ro mangihuton tuhata Yesus Kristus. Amin martangyang mahita. Di bata jahuba amanami para si roha, molate doho puji-pujian marohanami di tonga-tonga ni ngulu nami. Dung dipildi tohami, gabi natinobusmu marhite mudar ni Kristusi. Dihirip podo di tonga-tonga ni ngulu namion. Asa gabi marparbueho parbueh na dingga kami. Jala asa marsiajar kami totong Tuhan mangulahon akan nadinggani di tonga-tonga ni parnguluan namyon. Naing manyatarida siyang ngulu nami siya pari. Parbuy na dinggan songon akka sihutoko ngulu nami. Aliamang nabasa, marhiti Jesus Kristus Tuhan nami, daktar ulahami agya aha anggo somardongat toko. Naing maniandang gabi pangasahonon nami diri nami, mabay na kanadinggani. Alay patod diton maturohan nami, iya hubay kami pinadinggan, dang marisuang akapabaynan nami. Iya hubay kami pi akanadinggad tulungan nami jolma, naing ma ulahonon nami songon na mabayad tutuhani. Muliate matuhan, asa totok kami marguru, di na mabayan akahauliod do nadinggani. Nangapala ditikyon, hubag kami ma di tonga-tonga ni pungon namyon, ditangyang nami, akadungan nami na dibaga sa pasahiton, di ruas ni Huriam, epianti boru purba, nyonya situasi lalahi boru si hotang, ha boru si torus, tasya boru si lalahi, Dr. R. Kembaren, Dr. Randus B. Hutagalong, dohot es boru sinaga. Tuhan, marhite tangyang nami di parsoran nami, di tonga-tonga ni minggon hupasahat kami tutangam muna badiyay, nasida akan nadibaga sa parsahitoni. Saybay manauli na dinggad di nasida, asa malum nasida siap parsahitoni. Moliate marohan nami Tuhan, marhiti-hiti Jesus Kristus,
martangia kami tuho. Amin. Mared hita. Tani debata nagabiojahan ni rohatta di nalahu pasahat pelian nadinggat tu debatata sian Rom bidu 12 ayat sada sonom madidok nahwapoi mahamu aliak kadongan marhite-hite asini rohani debata pasahat hamuma daging muna bayat pelian na mangulu na badia na hinalomohon ni debata ima haudaulauton ni namar roha amin tapasaha ma peliata.
Terima hita jonggo. Tapasahat mapeliata tu debata martang yang mahita. Ali debata amanami na di banua kicang. Di parhatopot rohanami do sian uduk ni rohanami. Hodo mual ni nasa ulibasa na mauliutus. Di sonu hupasat hami do pelian hamuleaton nami tuho. Say jalo jala pasu-pasu mapelian namion. Asa gabi dala panidangion parsaurat dot ulaun asini roha di huriamon. Bayan mangulunami gabi pelian na hobbar tulomo ni roham. Jala pasidohot parohon harajammu holong hasitongan dohot hadamionmu di saddok portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asa sa totong madok moleate tuho di bagasan goar ni anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Amor tutu salam damai ibadah Tuhan sudah hartai sarang perak sudah Aliamanami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajonmu, say saut malomo ni roham di banua tongon, songon na di banua gijang. Leon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Sesama dosa nami songop panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami to giot tu pangujunan, palua mahami sian pangaku. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama ho. Di sodakot Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaor homma amena tutodim.